Ketak Droupadi Murmu no atsala kini Nagaland khuju akeu ishi no huthuva. NPF legislature mqolo sakiphemi Kuzholuzo Nienu no pikeu no, aqo aholo nilkhi nisho pükhulu eno nilkhi ni sapshulu keu vecheo külakshi eno kükhakulu ananke ipi. Directorate of Economics eno Statistics Nagaland no pi akeu no apunu shepe eno akithi shepe ye atsala 21 dolono kihi küsü shilu kemi ye kümsa no shilu nani ipi ani. Itehi aküsüla tsaqo küpasü ghi pitsüni. Ketak Droupadi Murmu ye atsala kini ghenguno Nagaland lo ighiluva. Hiye lino India wu Ketak hiyam pelveke thiu state lo lüthü xükuju shilu ani. Ketak Murmu ye Capital Cultural Hall Kohima lono ishi puchou kuchu kini vehu shilu. Assam eno Nagaland ang Professor Jagdish Mukhi, Madam Kilonser Neiphiu Rio, Deputy Chief Kilonser Y Patton, State Cabinet Kilonser qo, MLA qo eno kijemi qo, Central eno State yepeka lono, eno Tribal Halls jeli kümtsü no ligholo Civic Reception lo sülu. Ketak Murmu ye Nagaland lo akukughu jeli aghungu julo vecheo abo khatu shosütsüni ani. Hipau gholo Government Primary School 13 eno Government Middle School 24, Government High School akithe 14 eno Government Higher Secondary School 21, Government Higher Secondary School Mon District wu Auditorium, Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya Hostel 25, Residential Hostel itimi totimi aveküsamiqo ghenguno Mokokchung HQ eno Peren HQ lo kini, Nagaland khalo akupu 13 eno alaghi 11, Treasury ki State Bank of India loka lo Capital Complex Kohima lo shikikhe, Eklavya Model Residential School 10 eno Government School 159 lo Smart Classroom shikikhe hipaqo kukughu ani. Ishi Ketak Droupadi Murmu Nagaland khuju ighi akeu ghenguno Commissioner of Police Dimapur no ayeza khami pape penike tsüani. Tiye amulhu lo ye kiche jeli drone qo toikeu ye lakhave ani. Ghoshimiqo, sukusho kütsümiqo, civil eno central süpahamiqo, lüthü agha kütsami alika ashepe aghi keqo hipaqo pelo alika phepe munike lakha ani. Lakhükha hipau ye Dimapur, Chümoukedima eno Niuland District bocho dolo, inakhe aitsügho lono thoghiu avilau aitsügho kuto lusani. NPF Legislature mqo sakipheu eno UDL Co-Chairman Kuzholuzo Azo Nienu no pikeu no, tsala ningu lüthü lakhi kino, nilkhi nisho pükhu beluve eno nilkhi ni sapshuluve aye aqo aholo kükhakulu eno aloino keu auve nani ke ipi. Ikemu pano kümsü chile akeu ye Naga qo aho ye nilkhi niu ghoka sho pükhu bepe ngoni keu mkhemzü keu vecho thulamo ke ipi. Nienu ye ighina akiniu General Body küküptsa totimi Self Help Group, Phek Block Level Federation of Nagaland State Rural Livelihood Mission Phek Town lo atsape a. NPF sakipheu ye lüthü lakhi kino pükaptsa mlaithano nilkhi nisho pükhu bepe luveno aqo aho thulma sani ke ipi. Nienu ye Nagami totimiqo ye shitsa shiacheni kepi akshe tsülu eno state lo Self Help Group kile thisüveke thiu ye totimi pha ye vikthe wakeu ithulu ani ipi. Directorate of Economics and Statistics Nagaland ye timiqo no apunu shepe eno akithi shepe kihi küsü yeza 1969 eno 1999 lo akeu kiqi lono pape mokeu ghenguno alo kümsü tsa pe ani. Directorate no pe akeu no apunu eno akithi kihi küsü yeza 1969 qholono atsala 21 dolono kihi küsü shiaye kümsa no shulunikeu ani, eno atsala 30 dolo ye munuve keu fine seno mlalu nani eno ampe 1 dolo ye akiye lono affidavit sükha no state epika hiyam akimchimi momu notary public gizü lono pulaza lueno ghüga sükha no ithulu kepu shinani. Ampe 1 vecheve aye magistrate first class momu Presidency Magistrate launo kile kughu shive pagheno, ghüga sono mla masa nani ke ipi. Directorate no pithitsa keu no khukhemu ayeza sumono apunu shepe, momu akithi shepe mlaghi aye, ayeza qholono akipimi tsünani ipi ani. Hiye All India Radio Kohima iti nongu no Sümi küpüghü inilani. Asütsa kitepe akeqo nongu no itaghi News on Air app momu YouTube channel AIR News Kohima laghi chulkepu shinani. Ishi aye khano International Day to End Impunity for Crimes Against Journalists ikhilani. Atsala hipau ye aye khalo asütsa kipemi momu asütsa kütsümi qo shou akumo shipemoni ke lakha keu tsala ikhilani. 2006 lono 2020 dolo asütsa kipemi 101200 shou pithivetsükeu phuphelani. Eno hipau kikimelo case 10 lo toku ye khatha tsümlave keu shiani. Hipaqo vehu vekla eno ithitoi lupeni ke United National General Assembly no ahuna 200 pesü International Day to End Impunity for Crimes Against Journalists ipi khakütha shitsü. Hipau khakütha ye 2013 lono General Assembly lau tsüveno, asütsa kipemi sükusho tsünikeu likhi kumono, shikümsa momu shikichikeu lono sapu tsünike khakütha shilu. Ahuna 200 hiye French journalist mi Mali lo 2013 lo heqhevetsükeu kümsüchile loghi atsala hipau kishelu. Nagaland Legislative Assembly lo General kikshe chekeu ghenguno certification küpüghü, Returning Officers eno Assistant Returning Officers qo ghenguno atsala bidi küpüghü akeu ighina Kohima lono huthuva. Khakikhi küpüghü lo Chief Electoral Officer, CEO Nagaland V Shashank Shekhar no officer qo vilo tsaqatsale bemokholo jupukono timiqo lo pano service akiviu pephe tsüpeni ke pitsü. Atsala bidi qo kiphe ye National Level Master Trainers, Election Commission of India no pu kemino tsa nani. Qo kiphe lo electoral roll, qualification and disqualification, nomination, scrutiny, withdrawal, District Election Management Plan, gholo COVID kiche kütsü yezaqo, systematic voter education, model code of conduct, IT application, postal ballot eno akikshelo ghüga küpüghü hipaqo vehulo qo kiphe tsa nani. Information and Public Relation Village Guard mije kütsümi S Khesho Yimkhiung ye asüzani tsalalo Thoktsür phulo, Thoktsür Village Guard no Golden Jubilee ikhilu keu lo kuksuto shilu eno pano pikeu no Village Guard lo kümlami vecheo ayezaqo alokeshi tuchomujo ighitsa chinike ipi. Eno pano kümla eno agha kishiye kimchi kulu sheno aghojeli ithulu acheni ipi. SP Noklak District Dr. Pritpal Kaur Batra no pikeu no Village Guards qo ye süpühaimi no wo tomla keu aqolo susho tsa cheni ipi. Pano pikeu no 1957 lo eno Merapani ghüfshilo VGS qo ye pano service kivi tsütsü eno akiqheu lono agha shive tsüke ipi. SP no itaghi pitsükeu no timiqo ye VGS qo shitsa eno pano mlo kumto shekhetsa no pano pela alau shi ajaji kivi qelpe mai sake ipi. Ao Baptist Arogo Mundang Abam ye Sesquicentennial ampe 150 Impur Mokokchung lono ikhilu ani. Timi 2000 shou no Naga Hills kütüta lono ighi eno India khalono igheno atsala küthü Sesquicentennial ikhilu akeu lo sani. Kohima Pangtong Shanavas ye ILP vehu lo kümsütsa phititsani. Pithi kütsülo Kohima Pangtong no pikeu no ado ado kümtsü lo district khalo ILP check jusha nani hipau kekimelo Kohima District Special Task Force ye ayeza veche puthe ighi ngo akemi kugha pheni keu pitsü eno ayeza veche aghi kemi ye Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 qholono pekthikepu shinani ipi. Ishi tsakte bado asakte qo pikisha khaveghi aksla tsata pidevesni. Kedak Droupadi Murmu no atsala kini Nagaland khujo akeu ishi no huthuva. NPF legislature mqolo sakiphemi Kuzholuzo Nienu no pikeu no aqo aholo nilkhi ni shou pukhuluve eno nilkhi ni sapshu keu vecheo külakshi eno kükhakulu anenike ipi. Directorate of Economics and Statistics Nagaland no pi akeu no apunu shepe eno akithi shepe ye atsala 21 dolono kihiküsü shulu kemi ye kümsa no shulu nani ipi ani. Ite nongu no niho qhe qo mlau no alokushele pekichulu nani.